Nakon to tu mladi se skupe i onda pale gume i... Daj gas to tamo, ej! Dobar dan. Dobar dan. Nalazimo se u sred kamenite i krševite Slavonije. Dobro, a sad bi vam prezentirao eko udrugu, zove se Skyline. Dakle, ovo je naš najljepši suvozač do sada. Hvala. Najzgodniji. Kako se zoveš? Mario. Mario. Mario, koliko imaš kila? 165. Ajmo gas. Go! Vrste! Ampak je prešao, ej! Pršao je sedlar. Svi kak sam ti otišao? Prva, druga, ode ja. Na turbo, brate. Gdje si vidio? Čećeš. Nemojte, molim vas, pred trave, gospod. Miki, Nemojte. pomalo, stani, koči! Ustavi. We'll be right back.